Hola, esto es Inglés Fácil. Vamos a aprender 130 verbos irregulares en infinitivo, pasado simple, pasado participio y significado en español. Si te gusta, por favor regálame un like y suscríbete y toca la campanita para futuros temas. Gracias. Los verbos son básicos para poder comunicarnos en cualquier idioma. Entonces vamos a aprenderlos así como te los voy a decir para que puedas memorizarlos más fácil. Te he puesto unos ejemplos en negro, en rojo y en azul, en ese orden. Te anoté los ejemplos en presente simple en negro, en pasado simple en rojo y en presente perfecto en azul. Hay muchos tiempos, pero estos son algunos ejemplos de cómo se usan. I bet, yo apuesto. You bet, tú apuestas. We bet, nosotros apostamos. They bet, ellos apuestan. Aquí estamos hablando en presente simple. I bet, yo aposté. You bet, tú apostaste. O ustedes apostaron. We bet, nosotros apostamos. They bet, ellos apostaron. Esto es en pasado simple en lo rojo. En lo azul, I have bet, yo he apostado. You have bet, tú has apostado. We have bet, nosotros hemos apostado. They have bet, ellos han apostado. Y en la parte de abajo tenemos la tercera persona utilizando el mismo verbo. Observa que en pasado participio tenemos también bet. La terminación para pasado participio es como en español, ado, ido, to, so, cho, para el verbo. Cantado, reído, bailado, hecho, impreso, corrido, etc. Infinitive, past simple, past participle and meaning. Voy a decir los verbos en ese orden para que te sea más fácil memorizarlos. Arise, arose, arisen. Surgir, plantear. Be, was, were, been. Ser o estar. Bear, bore, born. Soportar, dar a luz. Beat, beat, beaten. Golpear, latir, batir. Become, became, become. Convertirse en, llegar a ser, volverse. Begin, began, begun. Empezar. Bend, bent, bent. Doblarse, inclinarse. Bet, bet, bet. Apostar, jugar. Bite, beat, beaten. Morder. Bleed, bled, bled. Sangrar. Blow, blew, blown. Soplar. Break, broke, broken. Romper. Breathe, breath, breath. Criar. Bring, brought, brought. Traer. Broadcast, broadcast, broadcast. Transmitir. Build, built, build. Construir. Burn, burnt, burnt. Quemar. Burst, burst, burst. Estallar, reventar. Buy, bought, bought. Comprar. Can, could, been able. Poder. Catch, caught, caught. Atrapar. Choose, chose, chosen. Elegir. Come, came, come. Venir. Creep, crept, crept. Arrastrar, deslizarse. Cost, cost, cost. Costar. Cut, cut, cut. Cortar. Deal, dealt, dealt. Repartir, comerciar, tratar. Dig, dug, dug. Cavar,
excavar. Do, did, done, hacer. Draw, drew, drawn, dibujar. Dream, dreamt, dreamt, soñar. Drink, drank, drunk, beber. Drive, drove, driven, conducir, ir en coche. Eat, ate, eaten, comer. Fall, fell, fallen, caer, caerse. Feed, fed, fed, alimentar. Feel, felt, felt, sentir. Fight, fought, fought, pelear. Find, found, found, encontrar. Fly, flew, flown, volar. Forbid, forbade, forbidden, prohibir. Forget, forgot, forgotten, olvidar. Forgive, forgave, forgiven, perdonar. Freeze, froze, frozen, congelar. Get, got, got, obtener, conseguir. Give, gave, given, dar. Go, went, gone, ir. Grind, ground, ground, moler, pulverizar. Grow, grew, grown, crecer, cultivar. Hang, hung, hung, colgar. Have, had, hath, tener. Hear, heard, heard, escuchar. Hide, hid, hidden, esconder. Hit, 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 golpear. Hold, held, held, sostener. Hurt, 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 herir, lastimar, doler. Keep, kept, kept, mantener, guardar. Kneel, knelt, knelt, arrodillarse. Knit, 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 tejer con agujas. Know, knew, known, conocer. Lay, lathe, lathe, tender, colocar, aquietar. Lead, led, led, guiar, llevar, conducir. Learn, learned, learned, aprender. Leave, left, left, abandonar. Lend, lent, lent, prestar. Let, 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 dejar, permitir. Lie, lay, lain, echarse, yacer. Light, lit, lit, encender. Lose, lost, lost, perder. Make, made, made, hacer. Mean, meant, meant, significar. Meet, met, met, encontrarse con, conocer. Must, had to, deber, de obligación. Pay, paid, paid, pagar. Prove, proved, proven, demostrar. Put, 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 poner. Read, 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 leer. Ride, rode, ridden, montar, andar en. Ring, rang, rung, llamar por teléfono. Rise, rose, risen, alzar, elevar, aumentar. Run, ran, run,
correr. Say, said, said, decir. See, saw, sin, ver. Seek, sought, sought, buscar. Sell, sold, sold, vender. Send, sent, sent, enviar. Set, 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 poner, establecer. Sew, soothe, sewn, coser. Shake, shook, shaken, agitar. Shave, shaved, shaven, afeitar, rasurar. Shine, shone, shown, brillar. Shoot, shot, shot, disparar. Show, showed, shown, mostrar. Shrink, shrunk, shrunk, encoger, encogerse, reducir, reducirse. Shut, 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 cerrar. Sing, sang, song, cantar. Sink, sank, sunk, hundir. Sit, sat, sat, sentar, sentarse. Sleep, slept, slept, dormir. Slide, slid, slid, resbalar. Smell, smelt, smelt, oler. Speak, spoke, spoken, hablar. Speed, sped, sped, acelerar. Spell, spelled, spelled, deletrear. Spend, spent, spent, gastar. Spill, spilled, spilled, derramar. Split, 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 dividir, partir. Spoil, spoiled, spoiled, arruinar, dañar, malcriar. Spread, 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 untar, extender, propagar. Spring, sprang, sprung, brotar, saltar, aparecer. Stand, stood, stood, pararse, ponerse de pie. Steal, stole, stolen, robar. Stick, stuck, stuck, pegar, adherir algo. Sting, stung, stung, picar algo. Strike, struck, struck, acuñar, atacar, golpear. Swear, swore, sworn, jurar, maldecir. Sweep, swept, swept, barrer. Swim, swam, swum, nadar. Swing, swung, swung, balancear, mecer, colgar. Take, took, taken, tomar. Teach, taught, taught, enseñar. Tear, tore, torn, desgarrar, rasgar. Tell, told, told, decir, contar. Think, thought, thought, pensar. Throw, threw, thrown, arrojar. Understand, understood, understood, entender, comprender. Wake, walk, woken, despertar. Wear, wore, worn, usar, ponerse, ropa o accesorios. Win, won, won, ganar. Write, wrote, written, escribir. Esto es todo en este video. Si te gustó, regálame un like y suscríbete. Muchas gracias.